Hola a todos queridos amigos. Hoy quiero contarles una historia. Una historia sencilla, sin promesas grandiosas ni palabras ruidosas, solo de dos personas que se vuelven a encontrar en una tarde de lluvia. Solo para descubrir que en la vida hay cosas que por más hermosas que sean, uno debe aprender a soltar. Tuve una mujer que alguna vez fue frágil y huyó de su doloroso pasado. Y Adam, un hombre que creyó que con regresar todo volvería a ser como antes. Pero el destino eligió una tarde de lluvia para reunirlos, no para recomenzar, sino para despedirse por última vez. Es la historia de dos personas que se amaron, pero que ya no se pertenecen. Un encuentro breve pero suficiente para cerrar todo un capítulo de juventud. Acompáñenme a descubrirla. Al caer la tarde, el viento traía consigo el olor del pasto seco y el sol de los últimos momentos del día. Adam se detuvo frente al viejo portón de madera, con las manos aún aferradas al pequeño ramo de flores silvestres que había recogido en el camino. Delante de él la casa de Tuvi aparecía tranquila, sencilla, bañada por la luz dorada del atardecer. En el jardín Tuvi se agachaba para arrancar la hierba con el cabello recogido y las manos manchadas de tierra, pero su sonrisa brillaba bajo la luz suave del sol. En ese instante, el tiempo pareció detenerse. Todos los recuerdos de los años compartidos volvieron de golpe, los días de lluvia, las promesas que nunca se dijeron y aquella despedida que él jamás pudo olvidar. Adam dio un paso y luego se detuvo. Desde dentro de la casa, una voz masculina sonó profunda, cálida, cercana. «Tuvi, entra a lavarte las manos, ya calenté la sopa». El hombre apareció en el umbral con la camisa arremangada y una expresión amable, los ojos llenos de ternura. Se acercó y con cuidado le limpió el sudor de la frente. Ella sonrió, esa sonrisa que Adam alguna vez creyó que era solo para él. La mano de Adam se tensó. El ramo tembló ligeramente. Retrocedió un paso y luego otro. El sonido del pasto seco bajo sus pies fue como el eco de su propio corazón rompiéndose. No debí venir, pensó. Tuvi ya encontró su paz. Yo solo soy una sombra del pasado. El viento sopló llevándose algunas flores y él cerró los ojos. Recordó la última vez que se vieron Tuvi bajo la lluvia, diciéndole que necesitaba encontrar su propio camino, que no podía seguir escondiéndose detrás de él. Él había prometido esperarla, pero no imaginó que al regresar, ella estaría tan lejos. Adam se dio la vuelta y empezó a caminar con pasos pesados. Cada paso era un recuerdo que quedaba atrás. A sus espaldas la risa de Tuvi resonó clara, mezclándose con el viento, con el tintinear de vasos. En la pequeña cocina, sonidos de una felicidad sencilla. Adam sonrió levemente mientras una lágrima le recorría la mejilla. Si eres feliz, entonces he llegado en el momento justo para saber que debo irme. En el camino de regreso, el atardecer cayó como un telón que cerraba un viejo capítulo. Pero en algún rincón de su corazón aún quedaba una pequeña llama, no de amor ciego, sino de aceptación, de soltar y de perdonar. Ya estaba anocheciendo. La última luz del atardecer se había apagado detrás de los árboles, dejando un tono violeta suave flotando en el cielo. Adam seguía caminando, aunque su corazón aún se había quedado atrapado en el viejo portón detrás de él. Cada soplo de viento entre los bambúes parecía susurrar su nombre. Desde dentro de la casa, Tuvi levantó la cabeza. Acababa de lavarse las manos y salió al patio con la sensación de que algo era distinto. El viento arrastraba unas flores silvestres sobre los escalones y un pequeño ramo yacía en silencio junto a la entrada. Se detuvo. Su corazón se apretó. «¿Quién lo habrá dejado aquí?», preguntó Alan, saliendo con una toalla al hombro. Tuvi se agachó y recogió el ramo que aún conservaba el leve calor de una mano humana.
Reconoció el aroma eran las mismas flores que Adam solía llevarle cada mañana de otoño cuando vivían en la vieja ciudad. «No lo sé», respondió ella con voz temblorosa, mirando hacia algún punto lejano. «Tal vez alguien pasó por aquí». Alan la observó. En su mirada hubo una chispa de comprensión y también ese silencio de quien es lo bastante maduro como para no hacer más preguntas. Sonrió suavemente y dijo en voz baja: «Vamos adentro, la sopa se está enfriando». Tubby asintió pero no se apresuró. Volvió la vista hacia el camino de tierra, el mismo por donde Adam acababa de marcharse. El viento de la noche sopló con fuerza, llevándose algunas flores de sus manos hacia aquella dirección. Por un instante sintió un dolor en el pecho. No era amor, sino la melancolía por algo que una vez fue hermoso, pero que ya no podía volver. Susurró casi para sí misma: «Adam, llegaste tarde». En la distancia, Adam se detuvo. Parecía escuchar aquella voz, aunque solo fuera el viento murmurando en la oscuridad. Se volvió y vio la pequeña casa iluminada, cálida, tranquila, y ya no suya. Una gota de la primera lluvia cayó sobre su mano. Adam sonrió una sonrisa que se mezcló con las lágrimas. Quizás esto es lo que ella necesitaba, no yo. Siguió caminando bajo la lluvia, su silueta perdiéndose poco a poco en la noche, dejando atrás un silencio lleno de ecos. Dentro de la casa, Tubby se sentó junto a la luz amarilla, aún sosteniendo el ramo de flores silvestres. Un pétalo cayó sobre la mesa en silencio, como el final de un viejo capítulo, y el comienzo de uno nuevo, donde ella por fin había aprendido a soltar y vivir el presente. 3 días después, el pequeño pueblo estaba cubierto por la lluvia. Los caminos de tierra estaban empapados y el aire frío se colaba por cada rincón. Tubby corría apresurada por la cuesta que llevaba al mercado. Su abrigo estaba empapado y con una mano protegía el papel dentro del bolsillo, la receta para el medicamento de su padre. Él acababa de sufrir un leve ataque al corazón y el médico le había pedido que fuera por las medicinas cuanto antes. La lluvia golpeaba los techos de metal con un sonido constante. A lo lejos se oía el trote de un carruaje. Tubby aceleró el paso, pero de pronto resbaló. Todo giró a su alrededor, hasta que una mano firme la sostuvo a tiempo. «Cuidado», esa voz. Tubby se quedó inmóvil. La lluvia le cubría el rostro, pero en un instante reconoció esos ojos, Adam. Él estaba allí empapado bajo el impermeable, el rostro cansado tras un largo viaje. Parecía como si el destino hubiera decidido cruzarlos justo cuando ella menos lo esperaba. «Tú». Vi dio un paso atrás con el corazón desbocado. «¿Tú qué haces aquí?» «Solo pasaba por el pueblo. Te vi casi caer y...» Adam sonrió débilmente. Su voz era ronca por el frío. Entre ellos solo se oía el sonido de la lluvia. Tubby bajó la mirada evitando sus ojos. Sus pestañas mojadas no dejaban claro si era por la lluvia o por las lágrimas. «Ya no necesitas preocuparte por mí. Estoy bien». Adam asintió con una tristeza profunda reflejada en su mirada. «Lo sé. Solo quería verte una vez más, para asegurarme de que realmente eres feliz». Tubby apretó la bolsa de medicamentos entre sus manos. Su voz tembló suave pero firme. «Llegaste justo a tiempo, para ver lo que alguna vez deseaste para mí, ¿verdad?» «Sí», respondió Adam con una sonrisa cansada. «Temía que nunca pudieras salir de aquel dolor, pero ahora te veo distinta, más fuerte, más en paz». Hubo un silencio largo. Tubby levantó la vista y lo miró a los ojos, los mismos que alguna vez la hicieron creer en el amor, pero que ahora solo despertaban gratitud. «Yo también temía volver a verte. No sabía qué diría si eso pasaba, pero ahora solo quiero darte las gracias, porque sin ti quizás nunca habría aprendido a ser tan fuerte».
Adam sonrió con la serenidad de quien ya aprendió a soltar. Le apartó con cuidado una gota de lluvia del cabello. Ya no deseo que vuelvas conmigo. Solo quiero que sigas sonriendo así. El trueno retumbó a lo lejos. Tuvey asintió despacio. Gracias, Adam. Se dio la vuelta y caminó bajo la lluvia. Adam la observó en silencio. Su impermeable ondeaba con el viento, pequeña pero firme como ella misma. La lluvia cayó más fuerte, difuminando su figura entre el agua. Adam suspiró y murmuró: «Adiós, Tuvey». Luego giró y caminó en dirección contraria. Dos personas, dos caminos que se cruzaron por un instante para luego separarse para siempre. A lo lejos, una tenue luz salía de una pequeña tienda. Alan estaba en la entrada con un paraguas mirando hacia la lluvia. Cuando vio a Tuvey regresar, corrió hacia ella y la tomó por los hombros. «Estaba preocupado, estás empapada, ven, entremos». Tuvey sonrió y alzó la vista hacia el cielo gris. «No pasa nada, solo es lluvia. Estoy bien». En ese instante, sintió que un capítulo de su vida se había cerrado suavemente, pero para siempre. Querido Adam, quizás cuando leas esta carta, yo ya esté en un lugar muy lejano, no en distancia, sino en el alma. El día que regresaste, sentí como si el pasado tocara a mi puerta. Pero entonces entendí que hay puertas que cuando se abren, es solo para cerrarse por última vez. Ya no estoy enojada contigo. Tampoco me culpo por haber sido tan frágil alguna vez. Todo ese dolor al final fue solo una parte del camino que me enseñó a levantarme y a aprender a quererme a mí misma. Ahora tengo una pequeña casa, un jardín verde y personas que realmente se preocupan por mí. He aprendido a sonreír cada mañana, a perdonar y a dejar que mi corazón descanse en paz. Gracias por haber llegado a mi vida. Gracias por haberte ido. Porque solo así comprendí que la verdadera felicidad no es tener a alguien, sino poder ver sonreír a los demás. Y sonreír uno mismo también. Si algún día vuelves a este lugar, tal vez ya no esté aquí. Pero espero que al pasar junto a este pequeño jardín, recuerdes que una vez hubo una mujer que te amó con todo su corazón y que aprendió a soltarte con ternura. Te deseo paz, Adam. Tuvey. Ella dejó la pluma, dobló cuidadosamente la carta y la guardó en una pequeña caja de madera sobre el estante, el lugar donde guardaba los recuerdos que ya no deseaba abrir. Una brisa suave entró por la ventana, trayendo el olor a tierra mojada y el aroma de las flores del jardín. Tuvey levantó la vista y vio a Alan regando las plantas. Él se giró y le sonrió. «¿Otra vez escribiendo en tu diario?», preguntó con voz cálida. «Sí», respondió ella, sonriendo levemente. «Solo unas líneas, para alguien que fue parte de mi vida». Alan se acercó y le limpió con delicadeza una gota de rocío de la mejilla. «El pasado ya no te duele, no, Tuvey», negó con la cabeza. «Ahora solo siento gratitud, porque gracias a él puedo ver con claridad quién soy hoy». Él tomó su mano. Ambos miraron hacia el jardín donde el sol naciente iluminaba las hileras de plantas verdes y las flores silvestres que empezaban a abrirse. En ese instante, todo lo que alguna vez pesó en el corazón desapareció. Tuvey inclinó la cabeza y dijo como una certeza tranquila: «He vuelto a casa, Alan». Alan sonrió sin decir nada. Solo apretó un poco más su mano. Afuera el sol cubría de oro el jardín, las mariposas alzaban el vuelo, y dentro de Tuvey, por primera vez en muchos años, todo estaba en paz.